Tofu Jepang. Tofu Jepang. Bahannya ini satu. Jangan nampak lagi. Siram air kaldu. Nih, siram air kaldu. Air kaldunya mantap. Bahannya pakai kacang arcis. Kacang arcis. Sama tomat ditumis. Ini sausnya enggak. Benar-benar merasa jadi istri paling gila di dunia ini. Dimasukkan saus 4 sendok. Sausnya bikin sendiri. Telur kocok. Masukkan tahu hitamnya. Masukkan cabai potongnya. Pasien kena sarang jantung. Sudah pasang jantung. Untuk itu berusaha dengan Islam. Sampai satu. Ya Allah, gimana ini? Aku ragu Mas Herman mau menolong aku. Aku pun pernah menolak Mas Herman.